Rita Edochie don finally come out o. E say pepper go begin dey scatter very soon. Say very soon, a lot of them go begin dey confess. My people, make we reason am. Hello, beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. I really appreciate your presence. Please, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave a notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Okay, my beautiful people, no be small matter as this matter go long, eh? This Sarah Martins matter go long. Even as she don come apologize, say we carry one eye like this, dey look am to check whether that thing wey she talk true, whether she go mean am. Yes, my people, e never too tey wey Aunty Rita don come out, come respond o for wetin this particular Sarah Martins talk. Una remember say that time wey Sarah Martins release that im video as im dey cry now, as im release am, they say im no do anything. Why people go dey treat am the way wey they dey treat am? So Aunty Rita come go im page, come dey remind this particular Sarah Martins, say make im remember everything wey im talk about May Edochie. Say make im remember say im use this im mouth talk say May Edochie follow man go London. Say make im remember say May Edochie be Aba maid queen. Say make im remember say May Edochie no give Yul Edochie peace. A lot of things wey this Sarah Martins talk o, wey im use shade May Edochie. Yes, as this matter be like this now, Sarah Martins that time come come and say im no do anything against May Edochie. Na why Aunty Rita come also remind am of all those things wey im talk, all those shade wey im shade, all those dragging wey im drag, where im dey support im friend wey be Juju Austin. Im dey support woman wey leave im husband house o, leave im husband house with im two children, go scatter another person house. Na that person you come for public dey, as in dey support, dey say im find peace somewhere. Aunty Rita come remind all those things give am. Na like this Sarah Martins come wake up for left hand of the bed, come use im hand write say Aunty Rita dey talk from im wrinkle mouth. My people, as im talk that thing, a lot of people go also meet am for im DM. A lot of celebrities say make im no try Rita Edochie. Say Rita Edochie no be May Edochie o. Say make im no try am at all. Say all the thing wey dey do May Edochie, May Edochie no come talk, no mean say Rita Edochie no go respond. Say Rita go give am gbas gbos. Na like this everything come cool. He come later apologize. As we dey wait for Aunty Rita to come talk, Aunty Rita no talk. Aunty Rita just dey calculate as im go begin dey break im own bottles, my people. So as Sarah Martins come apologize, Aunty Rita don come out today, come dey tell am say that video wey im release, go Daddy Freeze place, go release, go talk plenty plenty things. So say make May Edochie fan, say make they forgive am. Say make im wey be Rita Edochie, say make they forgive am. Say Rita Edochie don talk say he don see im apology. Say im wey be Rita Edochie no get anything against her. Say he never even see am waka for spirit, talk more of life. Say he never see am at all. Say make him no worry. Say im wey be Rita Edochie, say him don forgive am. But he carry one eye dey look am. Say him dey look am anywhere where him dey go. Say him dey see am. Rita Edochie get morale. My people, that woman, she get action o. During time for Ada Jesus time, I know that woman say she get action, no be small action. She no dey even talk for back, she dey talk for front. Na like this him tell this Sarah Martins say make him know say him wey be Rita, say him carry one eye dey look am. Say any action wey him take, say any action wey him take, say him wey be Rita go shoot am down. Say him go make sure say him go down. My people, no be small matter. As he come also dey tell us say this Juju Austin wey una dey see, see man wey him leave. This man, he no fine? Make una answer me now. This man, he no fine, he no fair like Yul Edochie. But because say this man no get connection, because say this man no get money, na why this woman wey be Juju Austin leave this im husband o, leave am, go scatter another person house, still dey boast, still dey talk plenty plenty things join. So Rita Edochie come also remind us say this man wey una dey see, wey be Mr. Obasi, say Juju Austin, say when he still dey under this man roof, say he still dey go kukere Yul Edochie. Say no be today. Say he no wan start at all. Say if they provoke am, say if they make am talk, say he go break the table. Say bottle go fly everywhere. Say pepper go enter a lot of people eye. Say make they no even try make am talk for this matter. My people, no be small matter o. Because as I read that, I say, person wey get person like Rita Edochie, shey you no get problem at all. Carry your two legs for bed, lift am up like this, make fan dey touch you everywhere. Say you no get problem at all. Because Rita Edochie don stand, come tell this Sarah, say make him comot hand at all, at all. Say make him wash him palace and throw away the water where May Edochie and children dey o. Say if him head correct well well, say make him try him best comot hand for where May Edochie and him children dey. Say make him try him possible best. Or else say anything, because I know wetin him dey mean. He say anything wey try happen to Daniela Edochie, na from him hand they go begin trace am. Because people believe say this apology wey Sarah Martin set camera talk, say people believe say na strategy. Say maybe he wan do am, make people comot eyes from where him dey, make something happen. After, if e happen, people go say she don come out, come apologize, say she no go put hand for wetin concern Yul Edochie family. So na like this people take see am. A lot of people dey complain that thing for social media. Say make we no mind this apology wey she talk. Say maybe e no from im mind o, maybe na part of their strategy. So Rita Edochie come tell am say even though he don apologize, na why he tell am say im eyes go dey where im dey. Say make nothing of any type come happen to where Yul Edochie children dey again o. Say make him just face in front, face in business. Dey do wetin him dey do, wey dey give am money. Na like this him take drop am for social media. Oh, Aunty Rita come also dey tell us say him dey wait make Juju Austin talk. Say him wey be Rita dey wait for Juju Austin, make him just release him mouth like this talk. Say she go break the major. Na like this she take write am o. Say she go break the major. So we wan make Juju Austin talk. I wan make this table scatter finally, my people, because everything wey people no know about this their relationship, say e don start tey tey. Say this woman wey dey call May Edochie, say she see plenty plenty things. So from the hands of this Juju Austin and Yul Edochie, my people, no be small matter. Na like this, as I read the thing, people come the comment section, come dey hate this woman wey dem dey call Aunty Rita Edochie. Dey hail am plenty plenty. Dey say, oh, person like this woman, say make e dey every family. As men no gree stay one place now, dey cheat on their wife anyhow. Say if they cheat, they go dey still dey blame their wife join. They go dey still dey cause problem for their wife side. Just as wetin we dey see now for this side of Yul Edochie and May Edochie. As May Edochie no gree polygamy, na why Yul Edochie no wan gree use eye see am anymore. Even im children, even as this matter happen, he no come out at all, come address am at all. He no even send. My people, no be small matter o. Yes, so because as a good father, if to say this man true true, say im eye clear like this, if for come out, come settle some things wey happen that weekend about Daniela Edochie. Yes, he suppose come out like this, carry some things write for im own social media, say make people leave im children alone. Say im man wey be Yul Edochie still be their papa and im get connection. Say anybody wey try anyhow for where im children dey, say im man wey be Yul Edochie go still track them down. You know, at least now, those kind thing go fit put people fear for their body. Yes, they no go dey go after the girl for im boss, dey drag am. You know, my people, and na like that na e suppose be. But this man no talk at all. So na wetin Aunty Rita don come address now, come tell this woman wey dey call Sarah Martin, say make im just comot hand. Say even though as im don apologize, say im eyes still dey for where im dey, my people. Na like this im take talk. I no add, I no comot. So my people, na here I go stop. Abeg, if you never subscribe to my channel, abeg do click on the subscribe button. Do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you get an alert. Do have a nice and beautiful day. Bye.